Müşteri memnuniyeti belgeli ilk ve tek ev. ProEv. Buzağıyı öldüren en büyük iki etmen ishal ve öksürüktür. Nedenleri nelerdir? Nasıl tedavi edilebilir? Buzağı en çok iki tane mikrop türü öldürmektedir. Bir grup mikrop türü virüs, yani rota ve koronavirüsler ölümcül septisemi hastalığını yaparlar. Kanlı ishale neden olurlar. Diğeri ise Escherichia coli isimli bakteridir. Peşinden salmonella gelebilir. Bunlar ikisi de bakteridir. Yani bir grup virüs etkiler, bir grupta diğer bir mikrop olan bakteriler etkileyebilir. Dolayısıyla bunlara karşı buzağlara aşılama yapılmaması bunları öldüren, ölümcül sonuçlara yol açan en büyük uygulama eksikliğidir. Müşteri memnuniyeti belgeli ilk ve tek ev. ProEv.